Phrases for telling somebody to wait in Nigerian Pidgin English. You fit give me 1 minute? Wait, abeg. Let me think. I go join you soon. Bear with me. That one go wait. Calm down. Stop, abeg. Abeg, wait.